ovo ste vi. Nudite super uslugu vašim klijentima. Vaše se poslovanje temelji na sastanku i dogovorenom terminu. Vama je vrijeme doslovno novac. Treba ga dobro iskoristiti, zar ne? Predstavljamo vam Zoju, izvrstan alat za upravljanje vremenom. Kako vam točno Zoja može pomoći? Ima toga korisnog na tonu. Hajmo izdvojiti najvažnije. Primijetili ste da ekipa danas do svega dolazi klikanjem. Čak i tvrdokorni tradicionalci shvatili su da se ne isplati čekati. Bitno im je da u par klikova dođu do vas i vaših usluga, u bilo koje doba dana i noći. Baš u trenutku kada požele tip usluge koji pružate. Zoja radi za vas i prima narudžbe 24 sata dnevno. Pristupite Zoja preglednom kalendaru. Otvorite knjigu narudžbi s bilo kojeg uređaja i brzo i jednostavno pregledajte kada radi Ana, koliko rupa u rasporedu ima Petar, koji dani i sati su prazni i gdje nepovratno gubite vrijeme i novac. Detektirajte klijente koji propuštaju termin i ne jave da neće doći. Pomozite onima koji su slučajno zaboravili, da im se to više ne događa. Ne dopustite da vam klijent odluda konkurenciji zato što mu niste ponudili termin koji mu odgovara. Vaši klijenti će obožavati jednostavno online naručivanje i rješavanje problema u trenu oka. Vašim djelatnicima će laknuti radi manje administracije i brige, a vi ćete biti sretni i veseli radi manje propuštenih termina i prilika. Više prihoda po satu rada i pružanja bolje usluge vašim klijentima. Posvetite se onom u čemu ste najbolji i pustite da Zoja sve ostalo radi za vas. Isprobajte Zoju već danas.